Weg Cerro Preto, einan e ta situá, nos amigunan ta bende piesa, nan ta bende tambe no solamente piesa, pero tambe nan ta bende gas etcetera. Si bo ta hende ku ta service airco, bo ta haya tur loke bo mester pa service einan tambe. Awor mi ta mustra bo e kargamento ku a yega nobo nobo na na Birkenstock Store. E klásikonan, e slòfnan nobo, tur ka yega i mi tin diferente modelo ku a kaba di yega. Mi ke mustra bo nan wak pa damas, bunita sapato pa damas, tambe e klásikonan, e slòfnan di Birkenstock ku nan tin pa bo. Bin bishitá nan un rato, probechá, bin trempan un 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 di oro masha bunita mes y tambe e e coleccion nobonan cu tambe yega kinan di Finn Comfort. Zapatonan, slofnan confortabel, sandalianan pa bo bo mesa. Ey, pisca cora tin na campeon tene. Nan tin chicheibi cu pisca cora y filet di tuna. Tres cos tin. Pisca cora di platos, caba caba habri, filet di tuna y tambe chicheibi. Bin campeon rato, bin busca di bo, pasobra nan ta warda ariba bo. I tambe bo ta hasi bo yo pika temperá, ma ainda bo ta hasi bo pastechi, bo kroket, hamburger, hamanek. Bin un rato nan ta warda riba bo. Pascal, felis merdia homber. Bo ta ripará ku bo tin grip, ami tambe. E stem un ta koperá. No, pero nos ta Desde purba. ayera. Nos Desde ta ante purba. ayera eigenlijk. Nos ta Pero purba. Pero nos ta ei. Te kayente ta yuda. Te kayente, anto mi ta bai dar un coke. Mi tin kere ku ta yuda. Pero dor ku bo ta dòkter bo ta duna mi konseho. Tende ruman, e shownan ayer a tin un kaso na Wayaca kaminda ku un un empleado públiko lo a disidí di hinka su mes i e mas despues el a hinka su mes di tal forma ku el a sangra i kòrta su mes un kaminda basta delikado i ku konsekuensia fatal pasobra mas den lat den el a fayesé. Un tal Roshan Wernet, un hoben traha na departamento di Cuerpo Especial Urbano, ma komand'é traha na kia, e ta pa bou sea i el a den ora di mardugá el a fayesé. Aparentemente sierto problemanan ku e tabata tin personal a pone ku el a hinka su mes i ku konsekuensianan fatal, ounke nan hib'é hospital a buska manera di skap'é, pero e no a logra sobreviví e situashon ku tabata tin. Tambe mester bisa ku tin un kolega di nos den e kaso aki, Leo Vrolijk, ku na e momentonan aki tambe i tambe Shelly Vrolijk ku nan yu muhé Liza lo a haña un aksidente pisá ayera mardugá, un aksidente di outo na altura di Pavia. I mester bisa ku na e momentonan aki e ta den koma, mardugá den kare di honor el a haña Santa Olio i nos ta deseá un pronto rekuperashon ku tur kos bai bon. So haña Santa Olio sin ke men ku bo ta muri, e ta mas bien un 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 e. Un bendishon i un forsa adishonal. E ta un sakramento. Un sakramento pa por si akaso, pero hopi biaha hende ta haña diferente Santa Olio pasobra. E ta bai man den man ku orashon. E ta e forsa di orashon hopi bia ta surpasá kualkier sirkunstansia. I nos ta spera den e kaso aki tambe nos bon Dios por obra den mannan di e spesialistanan, e dòkternan, tur ku ta yudando Edilitza i un forsa spesial na Leo i Shelly. Na e momentonan aki e ta duru, E ta ruman di nos kolega tambe Andrew Vrolijk. Korekto. I e ta un situacion fastioso y spera cu nan bira e recupera. Ora bon el a cabe haya golpi fuerte que men por ta e ta den coma pero e lo recupera y e ta yong que men ban spera cu tur cos cana nechi y cu e sali for di situacion cu e ta den na momentonan aki pero cu e ta hopi critico si esey ta e caso. Tambe den fin di siman nos a informacion cu un gran amigo di nos y tambe tata di Amigunan di nos a bai sosegá. Ta trata aki di abogado señor Joe Maduro ku pa añas mi tabata konosé trahando nèt pegá ku Michalila. Kaminda m'a lanta, kaminda m'a siña traha, kaminda m'a logra hopi den bida. I mester bisa ku Joe Maduro tabata un hòmber ku tabata yega Patrick sin kore mardugá no. Trabou. Sam sam ku bo. Sam sam ku mi. Mi ta yega einan i ta un hende ku masha trankil mes. Un gai hopi sakseno. Un persona ku no ta buska problema ku ningun hende. Un persona ku a traha hopi kaminda, lugarnan krusial, pero semper bon sa di dje. Juist. E su su sabiduria a yuda den diferente empresa, na Banco Central, na companianan grandi manera Eroski and Sons. E tabata presidente tambe di e e epilepsie. Stichting Epilepsie Aruba, SEA. Aha. Y diferente otro áreanan mas el a el a el a el a traha. Y den e caso aki e ta casá cu señora Mayra. E tin yunan Carlos y Jaime Maduro. Nan ta maneha Office Systems y tambe Subway y otro negoshinan tambe. Y di parti di nos e tabata e tabata consulado Tambe. Di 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 di. Suecia mi ke sa. Si, un di e un di e paisnan ei e tabata representá nan, e ta hasi trabou diplomátiko pa nan. I di parti di nos, nos ta manda palabranan di hopi forsa a un situashon, e tin tin komo sinku aña e ta lucha ku e kanser, pero e aparentemente djaluna a pasa Patrick, e situashon a bira di tal forma ku ku di par di un par di dia, tres dia, kuater dia, El a bai. Cancer a cancer el a el a el a el a bria kuné sinku aña largo pero despues si awor aki diripente el a e situacion a presenta y a afecta nos amigo Joe Maduro su salud di tal forma ku el a bai sosega. Di parti di nos di Headlines Group y tambe Enfoke 24 ora Trempan nos ta manda palabranan di hopi forsa na henter e famia. Na e nietonan, na e yunan y na su casá señora Mayra y cu nos gran amigo Joe Maduro sosega y su alma sosega y. Nos a perde un fiel oyente tambe tur merdia clabá na enfoke pendiente y mi tin cu menciona y agrega cu e ultimo aña aki of dos tur djaranson nan tin un reunion di amigonan. Djaranson mainta dies ora si mi ta ekiboká. Amigo di nan tempu, no? Aha. Di nan edat. Kontemporáneo. Nan ta sinta djaranson mainta na na ultimo tempu ta na Gloria, na Sizzle. Na Sizzle, si. Topa nan. E eks gobernador Olindo Koolman, ta mira señor Kiperi, señor Gever, Jossy Laclay. Señor eks presidente di parlamento tambe. Señor Eddie Cruz, meneer Cruz. Asina un grupo y Joe Maduro tambe den nan ta sinta debatí. Señor Eduardo de Veer tambe. Señor de Veer. Nan ta sinta hunto pa pa. Deliberá. Ami ta yama nan e Conseho di Ministro Inoficial di Aruba. Y señor Maduro, Joe Maduro ta un parti esencial, semper pendiente, mi ta pasa bai busca mi mi te na Starbucks, invita mi bin paden, e ta puntra adelanta kico tin di noticia awe. Y nan ta duna bo conseho prome cu e noticiero cuminsa di ki direccion bo ta bai. Hopi pendiente, gusta politica, gusta gobernacion. Y ayer anochi por ehempel mi ta papiando cu un amigo di mi comerciante grandi y e ta bisa den nan den nan ramo tambe ora cu ta tin momentonan crucial di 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 cambio di compania Joe Maduro hunga un rol importante kisas hopi mas importante cu hopi hende ta kere pero nos kier a manda un palabra di forsa na na su señora Mayra pero tambe na su yu na yu Carlos y Jaime e tin un yu morocho no dos ta ruman morocho. I desea tur famia hopi forsa den e momentonan aki. Tambe den fin di siman ta tres persona konosí a fayesé. Un otro persona ku a fayesé ta Robbie Schouten. No ta e Robbie Schouten di Leuvekas ku ta biba na Alemania, sino Robbie Schouten di Aruba. Sa su famia probablemente ku ta traha na AZV. Hopi aña a atendé e asuntu di dentistanan, e kuido dental di AZV ta resultá bou di dje. I pa kasualidat siman den siman nos ta den avion i Speed ku mi nos a papia ku un persona ku ta bisa nos ku e ta den un lucha, Delikado, pero den nos un a pensa lucha. ku e ta muri. No, ta den un lucha ku su salud i nos a pensa ku e ta bay mehorá. Lamentablemente den fin di siman e notisia lamentabel a drenta ku el a bay sosegá despues di un lucha tòg basta largu ku su salud pa por a a bring'é pero Ey bo ta mira tin ora nos bon Dios tin otro intencionnan y a yam'é den su reino. Forsa na tur famia di Robbie Schouten di AZV. Almeen di AZV ta tin dos ora a habri mas laat pa asina coleganan por a a atende e tristo noticia aki. Y tambe djasabra den fin di siman a fayece un persona tambe conoci den comunidad Jacqueline Jackie de Palm. Jackie de Palm tabata un juffrouw di school Na Beatrice School, despues pa hopi aña Juffrouw School na John F. Kennedy School y despues tambe na colegio na EPB. Na Hato pues. Traha hopi aña den enseñansa, despues asta ku penshun el a sigui traha un par di aña mas, e tin un par di aña tambe ta lucha ku kanser, ku enfermedat, i djasabra nos bon Dios a disidí ku ta basta bin sosegá den su reino i el a bai, el a bai sosegá. Na su famianan, su rumannan. E no tin yu, pero tin sobrina i sobrinonan ke ta stima manera yu. Mi kier a deseá tur ekspresá palabra di hopi kondolensia, hopi forsa. Personalmente mi konosé Jackie komo un mucha. Jackie ta un di e mihó amiganan di un persona ku ta manera mi mama, Alice van Roman. I den mi infansia mi a lanta hopi nan na Beatricestraat unda Jackie tabata frekuentá. Tur vakansi, tur ora mi bai nos bai keda den weekendhuis, nos biaha, tur Jackie tambe ta erbei, tur fiesta Jackie t'ei i tabata un djasabra un rato, un momento tòg di tristesa. Pasobra nos a skibi hopi notisia tur dia i dado momento bo ta asta bira friu den bo skibimento di notisia pasobra e ta un trabou. Pero djasabra mi tin ku atmití ku un rato m'a sinti un tristesa, pasobra mi n spera nunka ku wakon mi mes tambe ta kuminsá bira bieu, ku mi tin ku bai redaktá i skibi notisia di hendenan ku a nifiká hopi pa mi den mi den mi edukashon, den mi infansia, den mi formashon, i awor mi mes tin ku skibi ku el a bai sosegá. Tabata un momento tòg fastioso i mi tin ku bisa ku ta personanan ku mi tin hopi tempu sin mira. Anto a yena mi ku mas tristesa ainda ora mi di mi mester potrèt di Jackie. Laga mi bai riba su Facebook pa mi bai buska. Anto e ora mi a topa e sorpresa mes ku su Facebook ta tur na bintikuater ora. E ta un fiel oyente di Enfoke, siguidó, ta partisipá den premio, ta like en share. Anto esei mi ta ta sa. Ke mene ori e tristesa ta bira mas grandi. Na su rumannan, e sa nos sa ke ta ruman di Frank de Palm, na Adri de Palm, su demas famia, hopi forsa ku pèrdida di Jack i tambe na su mihó amiganan, Alice, Jean, e lista ta largu di tur e amiganan ku semper ta huntu, pero hopi hopi forsa na e momentunan difícil aki cu pérdida di Jackie de Palm. Entretanto bira diesdos or mas 46 minuut aki den Enfoke. Siman ki ta habri shownan cu. Cu mal noticia pa bosnan. Desaroyonan nobo y y ta bira interesante. Nos a ser un fin di siman caminda cu tin ora bo sa tin biaha bo ta bisa bo ke critica bo no ke critica y tin biaha tambe bo no ke sinti cu of pa laga hende sinti cu nos ta ei djis pa critica. Pero nos un tei pa tira flor tampoco. Mi amigo Andin Baker ta bisa si bo ke pa tira flor, bai traha na floresteria. Anos tei pa tene gobierno skerpi. Anto djabierna nos a informa bo den Enfoke, of djaweps djabierna, ku dos ministro ta bai biaha pa Ketikoti pa e asunto di e abolishon di sklabitut 160 aña pasa. Ursel Arends subi avion bai Surnam y señora Xiomara Maduro subi avion bay Corsou pa atende dos asunto, asunto di abolicion di esclavo y dia di Corsou cu tabata ayer. Anto na Hulanda Adi Thijssen representando Aruba, gobierno di Aruba, tambe bay pone krans etcetera na e evento y e ceremonia special pa abolicion di esclavitud. Anto aki na Aruba Fraccion di mep ta manda un relato bisa, no, nos no ta atendé na nada, nos no ta participá na nada paso nos ta rabiá ku Hulanda. Paso Hulanda ke pone medida, Hulanda tin Aruba gará, Hulanda ta tin nos esclavisá. Come on guys, ban ta serio. Akinan ta paso ta weekend bo ta keda un dia liber. Paso si ta rabiá bo ta dikon Xiomara bai Kòrsou anto? Dikon Ursula Harms a bai Surinam? Bos ta payaso. Boso no tin coordinacion. Esaki ta un gobierno di hinca autogol. Mi ke obviamente esun ke skibi press release pa fraccion di mep no ta den concordancia cu gobierno. Paso parlamento ta rabia, gobierno ta contento. Di e meun gobierno. Ki bos ta bezig cune? Ki bos ta bezig cune? Y riba dje nos por keda sin menciona cu nos amigo Ursel Arends. Amigo, ba dar un karson un kamisa bai bishita president di Surinam. Ami ta haña bo bestuario ongepas, sorry. Ami ta Ronchi de Cuba, mi ta experto di bistimento, ami mi no sa bisti. Ta mi kasá ta bisti mi, ke men bo wak mi bisti malo, pasobra mi mi kasá ta rabia ku mi. Mi mi mi. Mi cuñanan ta tenta mi ora mi bisti camisa strepia asina aki de bakero, mi cuña ta bisa mi, ah, bo ta rabia cu Mili. No, awo bo me pone paña pasobra bo a bisti desgracia, nan ta klop cu otro. Ke men, danki Dios awo mi tin yu muhe pa yuda mi bisti, pero ami no ta gana premio den bistimento. Pero, amigo, cu tur e añanan di experiencia cu mi tin den trabou aki, no, ora bo bay bishita un president di un pais, bo tin cu bisti accordingly, si, ban ta serio. E homber president ta bisti cu bachi cu dashi pa ricibi bo y aba dal bo wayabero sin dashi, sin nada. Mi ta haña ongepast. Si e president tabata bisti cu wayabero, anto tur hende ta bisti wayabero, e ta ok. Pero cu abo ta bo ta bo ta bo ta bisti asini caminda bo ta invitado na paleis presidencial na Surinam, mi no ta ñe bon. Y e otro chubato ki Benny, wak e potret di e grupo, ami no ta comprende kico Guaimo ta haci den e show ki. Tu caminda ta bay. Sorry, bo ta candidato di Raiz, mi ta comprende, pero bo no ta pas den e setting. E presidente sinta einan cu su ministronan etcetera y Guaimo tabata ta traha na wetgeving, e ta ta coordinador di Ursel Arends, dado momento pa motibonan obvio cu tur hende sa, pasobra mi ke papi'é, el a muda bay bira coordinador, bira fractie medewerker di partido Raiz den Staten, dus a traha den parlamento. E tin diferente funcion den e fractie. Den e fractie e ta haci diferente funcion. Anto, por ehempel, poco dia ta tin EPCO. E tambe bai. Ami nunca ntende. No no rabia cu mi, pero mi tin hopi mas aña di experiencia cu boso tur i den. Nunca mi a tende cu ora parlamento biaha, e fractie medewerker tambe ta bai. Ami nunca mira. Mi e ruman di Adi Thijssen pa hopi aña ta traha cu fractie medewerker di mep, por ehempel. Ami ta mira e bai EPCO. Ma mira, ma mira e e e, como e brother aki e. Harold Faro. Harold Faro. Añas. Añas traha ku avp. Ami ta mira ta bai Hulanda bai Kòrsou biaha. Pero e meneer ke a biaha bai i nan rèk na Hulanda e tambe a bai. E su plak no ta yega pa tur kos. No. Nan share, je weet. E plak no yega pa tur kos, e plak no yega pa meña. I einan bo ta mira, p'esei einan mi ke yega no. Hermano, bo ke men bo ta bai bishita president di Surnam Bisti asina. Ku jeans lo ei? Mi sa kiko ta, pasobra mi oso tambe ta manera un karson straño, pero amigo, e respet, e respet mester keda, e protokòl ta keda, anke bo ta partido chikito. Of di mei bisti pa e koló ta meskó ku e. Of el a bisa un mei aros, ami no ta kome pa ta parse manera ken di mei. Pero e no ta pas rumannan. E bestuario ta ongepas, sorry. Tur hende ku bachi nan. Tur hende bisti ku bachi, anto Aruba ta kana yega manera shouro. Boso dos a bai bisti manera shouro. Pa boso bai representa Aruba asini, hasi mi fabor, den futuro no bai. Laga hende ku sa kon pa representa Aruba. Ta p'esei nos tin representashon diplomatiko di Hulanda na Surnam. Nos ta manda dos, un ministro ku su koordinador bisti manera ta wega di futbòl nan a bai na Surnam. Kaminda nan a bai representa pais Aruba. Na abolishon di sklabitut. Mira kon tur hende ta bistí, anto nos representantenan ta bistí manera ta wegi dominó tin. No, en ta bon. En ta bon, karson sin meña, sin bachi, sin dashi. Guaimo pa reinan representante di Aruba namens ken? Ki ta bo funshon, ruman? Bo no ta bo no ta bekleed niun funshon, bo ta ongepast di nan, bo ta ilegal den e gang ei. Einan mester a bai, por ehèmpel, E twin a bata un tema, pero director di Buitenlandse Zaken, segun mi bira Jocelyn Cruz, e lo mester por a bai representa pais Aruba, asuntonan di relacion exterior. Pero bo ta bai cu un coordinador di Staten? Ke men, Minister Arends, abo ta bisa cu bo ta ministro di integridad, anto esun cu tin cu controla bo, Parlamento, ta biaha cu bo pa bai un delegacion oficial representa Aruba na un ceremonia na Surinam? Agu ta klòp ruman. E bestuario ta klòp, e invitado ku bo bai kuné ta klòp i anyway. Ami ami ta sinti ku gobièrnu aki kuminsá sin par di kos bruhá. I e ora di siman ta habri i den fin di siman kaba ta sali un invitashon kaminda parlamento tin mañan djaranson. Na kaminda Guaymo, Guaymo ta fractie medewerker brother. Kiko ta? E ta e segun mi na kaminda e ta gardener, e ta mantene hofi den den fractie di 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 di. Pero no tin yerba den ruman, tin yerba? Si? Na kaminda e ta mantene hofi, e hofi di rais. Asina hende ta bisa, esei ta bisa mi awor, na fractie medewerker, e hofi ta mantene. A bisa ku tin hòfi di, bisa bisa ku nan rais ta papia di si di mata, pero mi sa ku nan tin un hòfi. Amigo, bo kai ta hot. Hardinero bo ta. Hardinero, bo kai ta hot, amigo. Bo kai ta hot, pero wak bo kai bon. Pero en todo caso, ate, si. E siman aki ta tuma lugar un reunion den parlamento kaminda ku A manda a manda invitá miembronan di parlamento pa un reunion i esaki ta bai tuma lugar. Laga mi bisa bo e fecha. Djarason awor tin un reunion, no? P'esei mi, laga mi bisa bo e fecha sigur pa mi no papia ku Djarason loko. mainta dia shete pa shete. Sinku, djarason, sinku di juli, nuebe ora i mei di mainta. E ta e openbare vergadering i e ta pa e Ontwerp Landsverordening houdende wijziging van de Landsverordening Belasting over Bedrijfsomzetten en additionele voorzieningen PPS-projecten, de Landsverordening Bestemmingsheffing AZV, alsmede van een aantal aanverwante belastingvorderingen en andere Landsverordeningen Belastingplan 2023. E ta tuma lugar djaranson awor dia sinku di juli nuebe ora i mei di mainta. Awo Speed. Wara wara wara. Bo tin ku bisa mi un koko por ta bon konta mi boso. Ami sa ku. Kiko a kambia? Ami no sa. Por ta Sete bira bon? Por ta nan pusha sete bin no. Nan ta un fors'é bin karg'é pon'é riba nan brother. E tin ku vota. E tin ku vota. Paso si nan no. E mester ta e reunion kuminsá. Juist. Bon, si, e mester firma su presencia. Si, si, e tin cu firma su presencia, presencia Y despues e tin cu vota. A no ser, a no ser cu mep tin un deal caba cu Marisol Lopez Tromp, Esey mi ta. cu Gerlin Cruz, cu Ryson Santos do Nascimento of cu Miguel Manzur of cu Aquanet Khan. Ryson, bo ta vota pa, pa, pa e 7% aki pa cabi Jorge Pueblo ni kima? Ke men, Ami no ta kere ku señor Santos do Nascimento ta bai sinta ku mep pa vota kuné. Ami no ta imaginá ku Gerlin Cruz lo bai hasi esei. Mi no por kere ku Marisol òf Aquanette Gunn ta bai sostené mep pa bin ku medida. I te ku mi ta pensa, mi no ta mira den Miguel Manzur un hòmber ku ta disidí pa ora di pone medida e ta bai stand by i para huntu komo team di relevo pa mep. Ke mene ora e úniko solushon ta keda haña sèti den Staten djarason awo pa por pasa e lei. Paso Van Huffelen ta na Aruba òf ta na kaminda pa Aruba i men pres tin ku show off, e tin ku demostrá ke por ku e ta bai pasa e medida pa pueblo i e ta bai bin ku e 7% i BBO aan de grens. Kaminda bo ta bai nan ta bai saka 50 mion èkstra for di komunidat aki. Tampoco no ta menciona e asunto di con tin cu na na pe autonan e invoer invoerrechtennan cu ta bay baha e ley riba impuesto di importacion. Nos a pasa por di un lista largo di con cu ta bay subi ta bay baha. Esun cu ta bay subi sigur ta alcohol cu cigaria si mi ta ekiboca e klapchi segun mi klapchi pero ta bay baha por ehempel auto. E autonan mas caro ta bay bira mas barata y e autonan cu ta barata Lo subi un krenchi, lo bira mas karo. Ke men, pero ki dia e lei ta pasa? Djanson awo, ki ora duana ta kuminsá aplik'é? Mesora? Òf e ta kuminsá in augustus? Òf in sèptèmber? Ki ora? Ke men, nos ta bai keda pendiente pa no tin purba push'é e siman ki. E presidente di Staten a bisa, si no keda kla e luna ki ta pas'é augustus òf sèptèmber, pero mi ta sinti ku for di gobièrnu bin preshon bisa gachi. Bo no tin nada di bisa. Ta nos ta manda i bo tin ku pas'é. Ke mehor gacha i ta pas'é e siman ki djaranson. Ban mira, pero ta bira un siman interesante politikamente, pasobra awor ki tur hende mester di tur hende. Ta djesun voto bo tin. Un hende bira malo, problema. Ke men djaranson ta bira e promé tèst di e gobièrnu ki pa nan haña sèti den Staten pa pasa e lei di BBO aan de grens. Si no, Mester un sosten di oposishon. Un miembro di oposishon of awor riba menshoná e partidonan den oposishon mi no a menshoná avp. Of bo tin ku bai ku e sinkonan karesa di avp tambe. Un di nan tin ku sostené pa e lei por pasa. Si no, e no ta pasa, e ta tai. E ta bira dies dies. Ke men no sigur sigui e desaroyo aki di serka. Ami tende nada, bo tende algu? Mi no tende nada, pero mi ke tende si mi sa si kualke miembro di oposishon por bin duna un splikashon. I ta bon pa sa tambe ku tur esnan ku ta hasi show riba TikTok, pasobra ku hende ta masha aktivo riba TikTok, e kosnan ei, politikonan entre otro di koalishon. Ku boso hay un chèns tende, nos ki pueblo ke sa kon bon kon bon para boso manera boso ta bai hustifiká i papia i boso bai atras te tempu di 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 tur ku mega debe ke kone mientras tur tur aña boso ta keda bati e pueblo ranka miyones pa boso biba na grandi pa boso drumi huntu den kamber pa boso ranka 450 dòler pa dia p'esei boso mester pone medida no. Pueblo na sangramentu no tin mas pa bai i i esaki ta loke ta pasando by the way. Nan a bisa mi tambe Patrick ku Ned Ursel ta un guy ku ora bo pidi un reunion kuné e ta bisa bo e ta manda bo un mail i mustra bo ariba bo vestuario mester ta uno Gepast kledij. Aha aha e ta bisa bo e ta manda den su email e ta manda bo esei bo paña mester ta E bisti boots abi. Adekua si ta bes rabia rabia. Abi un trato. Paltong la si. Kolega rabia ku boots abi ki tin. Bringa ku nan. Anto e ta bisa bo den su email pa bo bin bisti ku e paña adekua. Anto e men ta bai ku paña adekua pa bai representa Aruba. Anto e ta bai ku su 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 e hardinero di rais, gai ku ta mantene hòfi di rais, bai kuné te te Surnam. Pa bai mi sa ken ta paga con pa Guaymo so ora ke bai tambe Hulanda mi sa ken ta paga tampoco p'e ta bon pa sa si si te meta paga of ta cu placa di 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 cu e fractie ta haya e ta bai kiko e ta bai haci bou kiko ta su rol ami no sa pero aparentemente nan a priminti'e cu si e no haya un funcion e ora nan ta priminti'e e ora cu e nan ta please cu diferente otro cos manera por ehempel kisas biahe ami no sa. Ami ta dis pensa, mi ta pensa. P'esei bo ta mira den tur e konan ei, asta ku Ursel sintá ku presidente di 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 Surnam. Ya. Pero tin mas hende bai bishitá Surnam. Si, wak kon ta bi, awor nan meta mihó bistí ku. Awor e tin hende bai ku no ta ministro ainda, pero a bisti mihó ku ministronan mes. Ke men ei bo ta mira un diferensia kon si bo tin ku bisti ora bo bishitá president di un pais. Anto ey bo ta mira riba e foto kinan, bo ta mira Michael Williams por ehempel, lider di e partido Pueblo Prome, tambe ta na Surinam, bisti cu su bachi. Bon, e ta bin di Surinam tambe, ki men en por faya nan pasobra ta countryman. Pero mira Michael Williams bisti, tur hende bisti nan bachi nechi pa bishita president di Surinam. Anto bo ta mira e representante ka bai di Aruba, e vice ministro presidente di pais Aruba ta bai bisti na wayabero, camisa manga manga kome sin dashi, habri, e otro bai ku ku camisa ku ku sapato sin meña. Mi ta ta kiko hende ta kere di Aruba? Ta kere ta un banana republiek nos ta, kaminda nos ta un pais hecho y derecho. Pero Michael bo por duna poko les di Bistimentu na Ursel, protocol. Mand'é bo buki, Michael, splik'é ku na Dakota nos ta hendenan na Dakota ta bisti nèchi na momentu ku bo tin ku bisti nèchi. Ora bo ta bisti kamisa sin dashi, bo ta bisti kamisa sin dashi. Ora bo ta representá un pais, ora bo ta bai banko bai fia sèn, bo ta bai na bermuda short ku flanèl pia abou? No tòg? Bo ta bisti nèchi pasobra bo ke hasi un bon impreshon. Pero bo ta bishita un pais den representa den representacion di bo pais, bo tin cu bisti nechi. En todo caso, Michael, danki pa representa pais Aruba toch, pasobra e representacion cu nos a tin tabata washi washi. En todo caso, e cos ta birando djaranson e ora Speed, ta un pa tera un pa lama, ruman. 7% na frontera ka bo ta bay ranca miyones atrobe for di pueblo. Wak, Comercio ta ki contento. ora cu bo scucha nan papia, Nan ta papia dos tres punto bunita ku segun nan pueblo lo benefisiá ku e kambio aki. E realidat ta ku tin un uitkomst tras di tur e bunitesa ei. I esei ta ranka kuarenta pa sinkuenta miyon mas na plaka pa e kaha di gobièrnu pa nan por sigui fiesta. Bo wak kuantu medida kaba durante gobernashon di mep. Mep ta un partido di medida ruman, no ta wega. Ora ku nan gaña bo ku ser humano ta sentral, ku yen di payasada, hari nan kana bai. Hari nan kana bai. Pasobra awoki ta riba un modelahe nan ta. I kere mi nan ta riba un modelahe pisá. Awoki nan nan tin tempo, nan no tin tempo pa bai atendé konan di sklavitut. Pero nan ke usa sklavitut sí, e dolor di sklavitut ku nan kisas no sa ni historia pa nan bai pidi Hulanda plaka. Nan ta usa, nan ke kulpa Hulanda di sklavitut di tempu ayá, etsetera, etsetera, pa nan usa esei pa pidi plaka. Esei ta loke nan ta hasiendo awor aki. Anto bo ta un frakshon di mep ta bisa ku nan no ta bai nada ku tin ke ber ku sklavitut. Pero bo ta haya bo minister nan payaso si ta bai di tur e gobernashon. Adi Thijssen na Hulanda, Xiomara ta bai su na Kòrsou. Chubato di rais ta bai ta bai esun na na Surnam. Boso ta mira ku bosnan bosonan ta hasi manera boso un payasada kompleto loke boso ta hasiendo. I mi ke bisa bosonan tambe ku ounke nan ta bisa ku e tin motibu pakiko frakshon di mep ta bisa ku nan ta bai akor pasobra nan ta bezig ku nan mes. I bo no ta kere mi? Chèk e video ku nos tin ei bo ta wanta kana den bo bario ta gaña bo. Pero nan ta campeon pa traha saca selfie. Mira, mira, mira Shailene aquí, bro. Boso ta duna, boso ta duna e pobre señora ora y porta. Ama kere, ma, un ta Xiomara so ta haci payaso. Shailene tambe ta haci payaso. Nan ta, nan bida ta Facebook. O mes nan ta, cuena, cuena, pesca, Pone, ante mucha yon ta punta e boca tam. Punta e boca. Dar asina aki pa bo musa flaco. Pone 12 filter, 12 filter riba dje. Asina aki pa musa flaco. Si, ke mente. Dje ariba, si. Bariga musa plak. Saka potret dje ariba gay hende. Wak aki, wak aki. Wak aki. Payasada. Mane, den e, den e selfie Shalini, e, e, barishushi di Selimar ku nan a kita for bo kas. El a sali den dje of ta propaganda pa Selimar bo ta hasi pa no paga pa, pa, pa piki sushi. Tin un video tambe. Esei ta e selfie no. Basta grandi señor ay no ay no nadie haci din. Anto asina ta cana den bario di bario molestia hende anto anto mi sa den área Turibana di cu mi nan mir'é ta cana banda nan. Den su den su den su bario den nort. Eh den su shimis nechi asina aki. E tin cu manda Un ta shomara e tin cu manda e tin cu informa e casa unda e ta dushi wami aki mi ta na cay hende selfie. E tin un hende nan ta ward'é. Of e tin ku manda paden bi e doño di kas bis'é, Ey, mi ta kifó. Ta mi ta pafó. Mi ta pafó. Bin, mi habi e porta. Ta mi ta pafó. Hesus, eh. Esaki ta e miembronan di nos parlamento. No tin tempo pa atendé BBO aan de grens awo. No tin tempo pa papia ku gremio. A ke di sinta ku gremio sindikal i komersial un bia mas? Nada. Pusha nan ta pusha e e koki pasa riba riba Cuba, riba Frans Ponson, riba Saladin, riba Camara di Comercio, cu de facto ta hopi keto si, riba Atia, Herrick, basta ta pasa bay. A keda reuni di nobo toch? No, ban. Sindicato, nan a keda papia cu sindicato, ora puntra presidente di Staten ki dia bo ta papia cu sindicato, el a bisa na binti binti i sinku. Un chercha, bo ta comprende? Un chercha. Pero ban mira den ki direccion e cos ki ta coy, pero e ta coyendo un direccion fastioso. Djarason e cos ki pasa, cu ora bon. No bisa ku bo ta bo ta atvertí. Nos a papia ku boso derover, e koki lo tin su reperkushon finansiero. Sinkuenta miyon gobièrnu ta bai kita di bo. Awor si bo kit'é pa bisa ok, ke plaka sinkuenta miyon ki nos ta bai kubri enseñansa, e e schoolgeld, aircogeld, etcetera pasobra por ehèmpel na Senta Luis school ok, Ku awor aki segun mi ta dunando les na Smith Boulevard 110, segun mi ta na vat. Ex vat. Einan, ok. Pasobra e skol ta wòrdu renobá. E kabesante di e skol aki ta un ex kandidato di mep. Un gai ku tabata kandidato di mep, segun mi ta, no? Si. Anto, skucha kiko e kandidato di mep aki ku tabata riba list di mep den un elekshon i ku ta na kabesante di e skol aki, Skucha e karta ku nan a saka i si bo ta bin ku medida pa paga e konan aki mi no tin problema, pero bo ta buska bo ta bo ta bin ku medida bo por sigui djòdjò pa bo por biaha, pa bo kumpra outo karu, e konan ei. Bo komprende? Anto e ora ei, dia 29 di yüni 2023, nan a saka un karta. Por fabor lesa e karta aki hopi bon. E ta bisa e kabes grandi ta bisa mas ariba ei. Anto topiko, informashon pa ku ultimo siman di skol. Skol ta bai sinema i tambe pago eskolar i kontribushon di airco. Apresiable mayor, pa medio di e karta aki nos hasi e siguiente partisipashonnan, Ultimo siman di skol. Otro siman, djabièrnè shete di yüli, ta ultimo dia di skol. Nos lo parti rapòrt riba djaranson sinku di yüli. Skol, lèsnan ta sigui normal tur e dianan aki, pues E mucha mester bin skol. Skol ta bai wak sini. Fecha, djaweps seis di juli. Orario, dies or di mainta salí di skol na playa pa Renaissance. E filmnan lo kaba alrededor di dies or di binti. E lugá, The Movies na Renaissance. Nos ta kana ku e muchanan pa bai Renaissance i tambe pa bin bèk skol. E muchanan no mester hiba plaka. Skol mester perkurá pa un kombo pa nan. E muchanan di kual nan pago eskolar ta habri ainda lo no por bai sinema ku skol. Skucha no. E muchanan di cual nan nan pago escolar ta habri ainda, nan ta bay keda wak Netflix na den klas. Ya. Pago escolar, awor ta bin. Anto ora mi papia di medidanan shownan, esaki ta loke mi ke men ku bosnan. Ora e desgraciadonan aki ta yega na bo porta di cas, bin labia, bin gaña bo, bin bisa bo ku si di gobierno anterior ainda, ku kiko, kesei. Nan ta keda dal bo ku medida. Pueblo ta bisando tur kos ta bira mas karo den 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 negoshinan, etcetera, etcetera. I e desgrasiadonan aki ta biba na grandi, ta biaha, ta saka pòtrèt, pone riba Facebook won bon ta pasando i abo ta esun. Ta ku bo plaka ta bai, ki bo ta kere? Bo ta mira e chubatonan a bai drumi huntu pretá pretá riba un kama den un kamber na Hulanda pa nan spar kuatrocientos i sinkuenta dòler pa dia. Sinberguensa. Pero ate aki ta bin. Esaki te. Si medidanan ta bin pa esaki, pa pa cubri esaki, mi tin problema. Pa tur mayor, kore bon, esaki ta un basisschool ta no. Santa Luisa School ta un basisschool. Pa tur mayor cu ainda mester paga of caba di paga esakinan, por fabor tuma nota di lo siguiente, paga escolar y contribucion di airco binti binti dos, binti binti tres cu ta habri. Pa por reinskribí pa aña eskolar binti binti tres, binti binti kuater, e pagonan di binti binti dos, binti binti tres mester ta kanselá promé ku sinku di yüli binti binti tres, pues pa kuater di yüli binti binti tres, ku ta, hermano, mañan. Sí. Mañan. Anto, asina ku hasi e pago, laga e mucha entregá un kopia Di e resibo na skol. No manda resibo via mail ni via WhatsApp. Si e pagonan no ta kanselá ainda pa dicho fecha, e alumno, Aruba skucha bon, lo risibí su rapòrt huntu ku un karta di retiro di skol di SCOA. Holo. Bo a tende no? Bo a tende no? Andy! Hende abo ku ta kana keiru bai Merka, Kanada, tur kaminda ku plak i pueblo, biba lèker. Ki ora ku bo bai tin biaha, bo kasá tambe ta bai ku bo. Mi sa ku bo ta pag'é, pero e tin ku bai ku bo. Tin motibu ta. Ya. Si e pagonan no ta kanselá ainda pa dicho fecha, e alumno lo risibí su rapòrt huntu ku un karta di retiro di skol SCOA. Esei ke men Ku e mucha ta perde su kupo na skol. Esaki ta un lastima, es un es un es un es ta un un bunita zin. Esaki lo ta un manera di lastima. manda karta amenasante esaki? I e biaha aki lo no tin eksepshon. Ok? Esaki ta gerensia di skol, segun mi ta, si mi no ta hera ta Vladimir de Cuba, eks kandidato di partido mep. Ta kabesante dje skol, anto esaki ta e karta ku dia bintinuebe di yüni, ku ta djaweps ka pasa ei, nan a manda pa e studiantenan, e mayornan, Pero ta i hopi bisa nan, onbeschoft si, sbi. Brother, pa kua di, djaweps a mand'é, dia bintinuebe, e dia kuater ku ta mañan djamars, si e no ta pagá, bo ta haya bo rapòrt. I bo pocket brief. Ku bo ta bai, bo no ta partisipá mas, bo no tin kuba mas na skol. Un mucha di basisschool. Anos a haña meneer, kon yama meneer di cocktail musical aki? Marug, Ronnie Marug. Ronnie Marug. Despues nos a haña director señor Nel de Cuba. A nunca nos a haña un carta asina. Na Sint Dominicus College na aña ochenta. Ki mishi directeur manda un carta pa alumno bisa paga schoolgeld of mi ta kita for school. Kon ta ke leerplicht? Kon ta ke leerplicht? Ke men bo ta bisa mucha tur mucha tin derecho riba educacion pero bo ta manda un carta onbeschoft esaki Vladimir de Cuba ta ki bo a kier tin na bo cabeza ministro bo ta? Ta un simpel cabezante bo ta? Abo bo menasa mayor ta ki manera ami ta comand'e e señora di scoa. Ta bon pa bo mira kiko bo bo hoofdnan ta hasiendo. E karta aki ta un karta ongepast. Un karta asina bo no ta manda pa mayor. E mayor ku debe, e alumno ku debe, laga e juffrouw yam'é no. Laga e juffrouw tuma kontakto ku e alumno ei so, su mayor. Señor, señora, tin un problema na kas, dikon no ta paga schoolgeld? Kon nos por yega na un areglo? Ta pag'é mesora, ta pag'é poko poko? Kon nos ta hasi? Esei ta manera. No manda un karta pa tur mucha hende nan ka paga kaba, bo tin ku menasá nan ku bo ta kita nan for skol. Ke men, pa motibu ku e mayor a deha di paga skol pa e yu, anos ta kastigá e mucha, no e mayor. Bo no ta pone beslag riba salario di e mayor. Bo ta kastigá e mucha, neng'é enseñansa, mand'é kas. Mañan ora e mucha ki kai den mal kaminda, bira un kriminal. Bo hòrta, men bo kas mete bin hòrta. E ta bin hòrta na bo meun kas. I nan ta bin bula bin bula bo kurá, hòrta den bo kurá. E ora nos tur ta bisa, Ai, jammer! Lástima! Pero nos mes komo sosiedat ta faya. Un ta sistema di manda karta masha onbeschoft. Mi ta spera ku e señora di skoa, ku ta e direktor di skoa, ku tambe ta un dosente, el a bin for di Kolegio Urbano, señora Anushka Bailey. Ta bon pa señora Bailey Tuma nota di e karta fresko aki ku Sint Aloysius a manda pa e mayornan, menasá nan ku nan ta kita tur mucha, ki tur mucha ku no paga schoolgeld òf ku no a kabi paga schoolgeld awo ta haña rapòrt i karta di retiro. Esaki ta sistema si, señora Bailey. Esaki no ta sistema di deal ku bo alumnonan. Anto ora ku tur mucha bira bai skol di públiko DPS un por yora. Pasobra esaki ta sistema. Pero esei ta loke a sosodé i e mester bisa tambe ku papiando awor bo bisa ku muchanan aki ta mañan nan ta haña edukashon, nan ta kai kaminda robes, bo bira kriminal. Awèl, loke ka pasa den fin di siman ka pasa aki, kon e muchanan aki ta drenta hòrta den kas di hende. Bo ta bo ta hür e kas Airbnb. Anto anto bo ta haya muchanan aki ta drenta fula porta aki fula porta ya si abo si abo ta rekonosé muchanan aki ma komo de ku nan koy un kaba falta un ainda anto turistanan ta hür e kasnan aki nan ta bin Aruba nan ta sinti nan mes safe riba e pida baranka aki P'esei nan ta bin Aruba. P'esei nan ta bin pasobra nan ta bai nan ta bai un pais kaminda tin Problema ku kriminalidat haltu. Nan ta bin kinan pasobra nan ke trankilidat. Nan ta bin pasa vakansi. Nan ta hür un kas kompleto, bai kumpra kosnan den supermerkado. Nan ta bai sali kome den restorant. Kinan nan a sali bai kome den restorant, anto dos gai den área di San Miguel, Gasparito, Keito, wak nan aki, si bo ta rekonosé nan, zoom un tiki riba nan pa mi, pa pueblo wak nan un tiki mas. Miho, bo por yama e recherche na Wari Nort of yama tipline di polis na na uno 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 kuater un, uno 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 kuater un. Si abo ta konosé un di e mucha hòmbernan aki, por fabor tuma kontakto ku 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 tipline uno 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 kuater uno. Bo ta keda anónimo i. Bon, nan a bai kinan ku pasport di turista, imagina. Ai no. Pasport. Nan a bai ku pertenencianan electronico, telefon, diferente kos di turistanan nan a bai kuné. Awor, bo ta tin biaha no, bo ta bo ta haña rabia. Pero e muchanan aki mi sa ki ki destino nan tin. Boso no tin famia, boso no tin mama, boso no tin tata. Dios sa kuantu biaha nan hòrta kaba i awor aki nan a wòrdu kaptá. I p'esei nos ta eksponé Ta nan ei, si abo konosé nan, yama uno uno kuater uno, avisá pasobra esaki ta un gòlpi na nos turismo i e nos ta eksponé e tipo di barbaridatnan aki pasobra esaki ta bira un biaha i bo no mester hasié nunka mas pasobra nos ta bai eksponé bo. Si ta gana di kos bo tin, bai traha mes kos ku hoy mainta mas drenta supermerkado mi ta mira muchanan yòn ta yena kaha pa nan gana nan sèn. Boso tambe por no buska koe hòrta den kasanan di hende òf turista etsetera pasobra nos ta eksponé boso tur un pa un. Ta interesá mi ken boso ta pasobra esaki ta e kastigo, esaki ta e kastigo. Pasobra e sentensia ku ora bo bai hues, hues ta bisa bo no dos siman. Ta mucha ta. Nada mucha, dos siman no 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 esaki te bo ta hasié bo ta awor ku e pueblo mester sa. Esnan rond rond den bario mester sa ken ta kana horta. P'esei nos ta pone nan. Bo wak, aha, esaki te, sera mi bentana, rrr, sera mi rolluik pasobra e ladron ta pafó. Asina mester ta. Si no, no horta. Nos ta bira, nos mes ta bai apliká awoki al estilo Bukele. Bukele. Sí, presidente di El Salvador. Ku pronto, by the way, mi ta bai El Salvador tambe, pasobra mi ke bai wak e lugá ei. Mi ke mira e transformashon di El Salvador. Ku awor aki nan tin luna sin un kaso di homicidio. Juist. Imagina un pais di miyones di hende, no? Pero a bin a du a a bin un president ku kurashi. Hopi bala! Ku mientras ku mundu enter ta kritik'é paso e ta muchu estrikto. Awor, awor kritik'é. El a bisa nan si boso ke e presonan aki mi ta manda tur boso, two for Na one. preis two for one. Bai ku nan. Si boso ke protehá nan, sera nan na Merka. Bai sera nan na Venezuela, sera Bai na ku nan, Colombia, bai bai ku ku nan. nan. Bai ku nan. Pero den e pais aki, esun ku hòrta, Ku Komete krimen, mi ta sera nan i bo no ta kumina den prizon. Ora ku hende muri ku tur e kona ei, famianan por sali fen nan kas, mi no tende di bosnan. Awor ku bosnan ke papia? No. I esun ku tin for ainda ku ta menasá den El Salvador, lo bisa nan, algo mester pasa, esun paden no ta haya ni un pipiti aros pa kome, ruman. Anto bo a wak ku e pais a kambia, transformá di anochi pa mainta. Un lugá ku pa dékadanan ta den man di gangsternan awor kambia. Awor ki nan ke pone tatuahe riba nan kara. Nan ta buska manera di kita tur pasobra nan ta piki tur bai kuné. I ta asina mester ta. Wèl. I ta kinan tambe nos mester zòrg pa nos no yega asina leu. I ta p'esei mi ta hañando hopi banana. Nos ta hañando hopi whatsapp akinan di hende ku ta bisa kon ta ke leerplicht. Ki mishi na Aruba. Un skol ta hopi sa awa. Meneer de Cuba. Vladimir. Vladimir, ta ruman Diego de Cuba, di airport. Ku por sierto ta na kas tambe. Diego, ke pasa bo? A tene bo ta suspendi? President di sta ta suspendi na kas. Se komo tin kuater herman. Ta kiko a pasa, Diego? Esei si bon papia, pa keda keto. Diego, abo tin ku papia ku bo ruman hombre. Vladimir, Paso diciendo sindicalista ta ta manda carta amenaza mayor ke ta kita nan kita nan yu for school. Un ta sistema ke men abo tambe tin ku wak kaya ku bo ruman papia kuné bisa tende esaki no ta sistema. Pesa kuantor tin tambe paso aki for tin un pueblo ku ta pasando den nesesidat. Pa via di boso mes un gobierno ku boso a apoya pone nan, awendia bo ruman ta manda menasá mayornan ku ta kita muchanan for skol pasobra nan paga skolgeld. Nan paga skolgeld pasobra nan tin plaser. Hopi di muchanan aki ta bin di mayornan i famianan ku tin nesesidatnan, ku ta pasando den problema sosial, ku e plaka no ta yega pa paga skol. Pero nan ta yama nan puntra nan, Kon skol por yuda bo? Kiko nos por hasi pa bo? Nos ta buska un un hende pa sostené bo, por ta tin un hende ku ke sa ku man yuda paga skolgeld pa e mucha. No, mi ta kita bo for skol. Ke men bo no ta pará na banda di e solushon, bo ta pará na banda di e problema. Awel, un hende asina no por ta direktor di un skol. Sorry. Sorry, bo no bo no ta solution driven. Bo ta para pa buska problema, pa kastigá hende, kastigá famia, manda muchanan kas. Mañana muchanan kita bula kura hòrta turista. Bo mira ki ta pasa. Bo ta bisa mi ku e lei di leerplicht no ta papia di derecho so, e ta nifiká pa lei un obligashon ku gobièrnu mester garantisá. Ke men si e mayor un por paga skolgeld, gobièrnu tin ku asumí un ròl. Awor, rumannan, no ban gaña otro. Tin mayor iresponsabel tambe. Tin mayor ku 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 no ta paga schoolgeld. No, bo ta basha te pa mi, mi ta malo. Mi ta hende malo, mi stem ta malo. Ta pashent di dokter mi ta. Dokter a bia ku mi, men ta ta mili mete ku kura mi aki paso. O mili ntei ta Angelito basha te aki, mo di hasi aki. Pero asina nos ta bayendo rumannan, nos mester hasi algo urgente pa resolve e asunto aki. Tin problema social den komunidat. Tin mayor echadó i baina tambe. Ta kore paranda den fin di siman, gasta sèn na konan ku no ta importante, pero bo no ta paga skol pa bo yu. Pero un por generalisá. Un por bisa ku ta tur mayor ta asina. Tin mayor ku ta traha dos trabou pa por tin pan riba mesa pa e muchanan tambe. Hopi mama so ta kria yu, pasobra tata iresponsabel no ta duna plaka fin luna pa yu bai skol, pa yu kome. Ke men. E meneer Vladimir de Cuba aki tin cu hinca su mes tambe den e problemanan social di su alumnonan en bes di kita nan for e scol. Check e mayor con abo por yuda, con abo como scol por ta un brug pa yega na un solucion. Por ta e mayor no sa cu e por bay sociale zaken, e ta ayuda di gobierno. Si acaso e no tin trabou, si acaso e ta un un bijstandtrekker, si acaso tin problema, el a perde su trabou. Hopi cos por pasa, pero un carta fresco asina aki mi ta kere, mi ta duda. Masha ku señora Anushka Bailey, direktor di SCOA, por ta pará tras di e tono di bos ku ta manda karta pa mayornan. E kolor di bos si no ta klòp. Obviamente bosnan no tin un hende den ku por siña bosnan skibi how to sell a positive no. Pasobra e karta aki, no, sorry. Anto ta esaki ta hendenan ku ta duna muchanan lès na Sint Aloysius School? Dios spar nos, serio. I 2017 Rudy Lamp a bai sera skol pa rai nan huntu ku nan a sera skol. Awor si seis aña mas leu. Mi ta tende Vladimir ta grita bisa ku ku el a keda ketu el a sera su stul anto e bisa nada nada ku e di skol ku ki grita grita pasobra su gobierno ta sinta no. E gobierno ku e mei a bai riba lista. Ke mei tin ku chupa gulié. Awor bo ta bin ku kartanan menasante ku si bo paga, bo ta haya bo rapòrt i es ku Dios ke bo a pèrdè bo stul tambe na skol. Den klas. Den klas. Tremendo. Tremendo. Unda gobièrnu a keda ku su obligashon? Pasobra leerplicht ta solamente ku bo tin ku buska un stul pa e mucha. E ta tambe gobièrnu tambe mester zòrg pa kumpli. Gobièrnu ta den un guera ku gobièrnu ta den un guera ku skoa. No, pero, pero e, e, e direktor di skoa mi konosé, ta un señora bon hende i su kurason ta na e banda korekto. Ta p'esei mi ta bolbe bisa, mi no ta imaginá ku señora Anuska Bailey, direktor di skoa, Ta permití pa. ta na altura di e karta aki. Au por ta bèrdat, skoa bisa nan buska un manera pa kobra skolgeld. Mi no tuma skoa na malo, pero señora e forma aki ta bon si. Tin mas manera como bo ta maneha e koki. Manda un carta amenazante asina aki, fresco, un carta sin sin contenido, caminda bo ta mas tras di e placa, placa, placa. Mayor ni sèn, rumannan. Tin hopi problema, tin hopi necesidad I ainda den tin e comunidad. medida ta bin. Bo por kere e mesun e mesun hende ku bo ke kobra Schoolgeld pa school ta paga koriente mas karo, ta paga pa komestible mas karo, pa e gasolin mas karo, pa e kandidat di medidanan ku bosnan ta pone kada rato. Komprondé tambe no ki bo ta kere. Mi ta bisa bo ku tur mayor no por paga, pero tin hopi ku ta pasando den situashon fasioso. Mientras ku aki na Aruba nos tin e problema aki na skol, nos ke manda un saludo tòg pa un fiel oyente i siguidó di nos tur mèrdia einan na Dallas, na Merka, señora Norma. Señora Norma ta mexicano, ta konosé papiamentu, e ta fòlg e papiamentu pida pida, pero tur mèrdia spit e ta klabá manera bolo preto na brùit. Na Dallas, un pantaya grandi p'e scucha y mira y sigui Enfoke di cerca for di Aruba. Un saludo cordial na señora Norma cu ta casá di nos amigo y herman Ed Flanegin. Hombre, nos hendenan, hombre, nos hendenan eynan na Dallas, na Merca. Ed, na Merca bo no tin e problema nee. Na Merca nan ta kita mucha for school cu no paga schoolgeld. Bo tin cu siña hende aki na Aruba ta con e coki ta bay. Tur mucha tin derecho riba educacion. Nos ta bati man na Aruba, si, Sustainable Goals, ku kiko, Nashonnan Uní, Aruba ta partisipá. Anda bisa nan ku na Aruba, muchanan ku paga shen forin skolgeld pa aña, boso kita nan for skol. Kòrda bisa Nashonnan Uní e maneho nobo di nos flamante ministro di enseñansa. Mientras tanto, awe tambe tin un gai hasi aña aki, amo, un artista, un gai, un, un dje man drechinan di Gion tambe, ku ta Jandrik van der Biezen. El a hasi 21 aña. Gai kita nos tin na siguiente biahe pa Hulanda mi ta bai entrevist'é. Pasobra mi a topa kuné i e gai kita grandi p'e. Mi a skucha poko muzik di dje ku e meta hinka den otro. Segun mi a top'é na Hulanda ultimo biaha nos a kome ku dje. Jandrik van der Biezen, e nòmber artístiko ta Omar Pierce i e ta yu di Rodney van der Biezen ku tambe ta un músiko. Tambe ta músiko. I nos ta felisit'é awe Jandrik hopi aña mas di bida i kere mi bo tene bo ta na Aruba pero bo basta bishita nos aki banda no bo tene bo ta bo ta ta o bo ta ainda mi no sa pero ku ora pasa ku bo hendenan aki banda nos nos edat ta leu pero nos kurason ta medio yòn ku di bo pa bo pa bo tin un bista pasobra nos ke biba largo pasobra nos falta hopi pa bai ainda. Awe nos ke felisitá tambe Ronnie van Trigt. Ronald van Trigt ta cumpli un aña mas di bida wey. Masha masha pabien ke men awe mi ta kere bani Total Cleaning y na Total Finance mester tin treat. Salu cu bolo. Ronald van Trigt y tambe probecha nos manda pabien awe na Orol Henriquez. Eynan na Iroskin and Sons ke men si bay cumpra auto wey puntra pa Orol. Extra descuento. At least extra descuento of bo ta haya te cu buscuchi. Nan tin dushi te eynan na Iroskin. Pabien Orol. Hopi aña mas di bida y di salud. A bira un or mas 27 minuut akinan den studio na Enfoke. Mientras tanto shownan, bo sa a drenta un noticia tambe cu un señora a bay sosega, esaki tambe nos tin cu pasa. Ken esey? Wak e name sora. Un señora di San Nicolas, e ta biba poco patras di Sport Park. El a bay sosega y ta trata aki di señora Elizabeth Maduro. El a bai sosegá e Elizabeth Maduro ata e imágennan einan i nan ta manda palabranan di hopi forsa famia Maduro, Germán Parada i demas famia. Su dos yunan, kasá i nietonan el a fayesé di kanser tambe i e tabata un persona konosí ku ta biba patras di Sport Park na San Nicolas. Di parti di nos tambe hopi forsa. na su famianan tanto na Aruba como tambe na Hulanda. Mientrastanto bomberonan awe ta bay tuma decision riba kico ta bira futuro di nan sindicato. E sindicato Simba, sindicato di bombero cu pa hopi aña tabata bou di liderazgo di Daphne Rosa, tabata president. Hopi tempo caba Daphne a anuncia su retiro y e no kier ta reeligibel mas tampoco. E sindicato a keda zweef. A papia di bin cu un sindicato nobo, pero finalmente a dicidi cu ta bay sigui cu e mesun Simba, pero cu un directiva nobo. Awe, djaluna, entre cuator di atardi y seis or di atardi, na e post na Tanki Flip, lo tin oportunidad pa bomberonan vota, deposita nan confiansa den un directiva nobo. Kende a pone su mes eligibel, mi no sa ainda. Pero e tardi nos laña sa ken ta bira e directiva nobo di sindicato di bombero, Simba, einan na cuerpo di bombero. Mientras tanto nos ta hunto cu Josie van der Biest den studio pasobra Josie tin cos bon pa e pueblo. Bosnan tin un preparando un cos atrobe pa e hobennan. Conta nos. Bon tardi tur hende, bon tardi Speed Patrick, stem un tiki sexy awe Patrick. Pero si Speed wanneer mi a manda bo siman pasa, nos despues di un break chikito Fundacion Creciendo hunto cu The Creative Kids Club ta back e zomer aki, cla pa ranca sali, pa inspira, motiva y educa nos muchanan usando arte como un medium y e zomer aki nos programa di di vakantie den e caso aki ta cuater siman largo. Nos tin e parti den un age category, des un categoria di edad di ocho aña pa loke ta dieseis aña, grupo mainta ta ocho pa diesun aña, unda e muchanan lo participa cu e Articulate Art Class di meneer Rudiomar Leisner conhuntamente cu Diamanta Kok, cu lo bay lidera e disciplina di theater. Parti di e curriculum aki pa kiko ta cuatro siman, pasobra hopi mayor ta puntra mi. Ta pasobra inicialmente nos kier pa e muchanan un no solamente conoce e tecnica di loke ta e pintamento, e sketching y di theater, pero tambe pa nan por traha cuatro siman largo pa tin un producto pa un exhibicion, pero como tambe un theatervoorstelling. Y na mes momento tambe nos tin pa e hobennan, esaki ta un tayer super super importante pa hoben, hunto cu Anita y Bastian, Kende lo bai hasi tambe arte i teatro ku hóbennan di diesun aña pa dieseis aña. E tayer ki ta hopi importante pa hóben pasobra durante bo les di teater bo ta haya liderazgo, bo ta haya presentashon. Huntu ku e dosentenan bo ta bai traha tambe entre otro ariba postura, bo ta siña traha bo artbook i bo ta siña entre otro tambe skibi bo mes un obra teatral. Tur esaki tin Hopi influencia pa e mucha y e hoben pa ora nan bay haci spreekbeurt entre otro, presenta pa proyectonan, papia cu personanan den nan bida social. Pues sigur mi ke invita comunidad completo pa asina ki nan busca mas informacion cerca nos na Creative Kids Club sinku seis kuater djesun sero dos y dje forma aki nan bo por inscribi bo yu o yunan tambe pa loke ta e tayer di Arts and Theater Lab ku ta tuma lugá kuminsando dies di yüli te dia sinku di ougùstùs. Un temporada di fakansi e ta bai ta e ora ei e esaki? Sí, nos ta nos ta purba di hasi mas largu posibel durante fakansi pasobra aki por fasilitá e mayornan ku ta traha den dia i atardi i muchanan ta algu hasiendo un Bezigheid edukashonal ku arte i teater den e kaso aki involukrá i mayornan por traha trankil sin niun preokupashon. Josie hopi danki i éksito atrobe ku e konan ku bosan ta hasi pa eduká e hóbennan ku ta importante. Sí, hopi hopi danki. Tambe promé ku mi bai lo mi kier hasi yamado si tin mayornan ku bira ta bisa nan ke pa nan yunan bin nos lo por dependiendo e situashon yuda ku un scholarship chikito. Nos no por duna full scholarship paso e e e camp mester sigui draai pero nos tin cu wak den ki manera nos por yuda pa yuda mas mucho posibel. Danki. Tur cos bon. Danki. Exito. Señornan ya bo sa. Ripiti e number un bia mas. Mayornan scucha bon e number. E ta sinku seis kuatro djesun sero dos. Sinku seis kuatro djesun sero dos. Esei ta e number cu bo tin cu yama pa bo traha un lugar pa bo yu tambe tey. Ok, éxito. Ta Joseph van der Bies papiando di Fundacion Creciente. Así ta yama Fundacion Creciendo. Fundacion Creciendo. Bo ta mira, bo ta faya. Fundacion Creciendo cu a trece e informacion aki pa e comunidad di Aruba. Shon, no move pasobra nos ta rand, rand di informacion, pero prome cu mi bay n'esey, mi kier acorda bo si un rato ariba e number un. 25, ku ta e number di adulto mayor. Anto e number aki ta e number ku abo tin ku yama, number di adulto mayor. Komo adulto mayor, si bo no si bo ta bo so, bo ke kombersá un rato ku hende òf bo ke sa unda tin aktividat pa adulto mayor, bo ta yama un dos sinku. E no ta kosta bo niun sèn pasobra e ta wòrdu kubrí, e no ta ranka fo'i bo telefon. I bo por haya sa ki tur bo por hasi, unda tin aktividat pa nos grandinan, etsetera, etsetera. Un bintisinku, number pa adulto mayor. Candle oil ta e azeta bòter kòrá tapa pretu. E azeta, e mihó azeta. Esei ta e mihó azeta ku tin. Esei ta tapa kòrá, bòter kòrá tapa pretu, azeta di candle oil. Buska di bo den, buska di bo den tur supermerkado bo ta haye. Clean Wheels. Clean Wheels ta un lugá ku ta laba outo paden i pafó. Ki men shampoo, kita bo asientonan di outo tambe. Nan tin un pakete kaminda nan ta kita e asiento di bo outo, laba bo asientonan, laba bo tapijt, laga bo outo luluis luluis di paden i tambe pafó. P'esei bo por yama nan awe, nan tin buska bo outo si bo ta deseá, nan mes tin buska bo outo, nan ta hib'é bèk i bo ta hañ'é limpi limpi. Shete 36 91 91 736 9191 ta e number di telefon di Clean Wheels y nan ta bin yuda bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu wega di catochi. Si abo ke cumpra catochi, ante ora mi ta conseha bo pa bo haci uzo di oficinanan di Big Wheel. Bo ta mira un logo cu ta bisa Big Wheel, e ta mane mane e berde cu biña asina. Awel, Bo ta mira e grandi asina aki, big wheel. Bo ta drenta den, kumpra bo numbernan di dos, tres i kuater sifra i ora bo gana bo ta kobra sigur i kobra bon. Esei ta ku Big Wheel Lottery. Ecotech tin e servisio di bo baki di sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Esei ta e servisio di Ecotech. Hasi uso di nos servisio. Taco Bell tambe ta ei pa bo. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, Taco Bell ta keda ariba Sasaki y Taco Bell ta keda na Kinikini Building patras di Corte. Un chalupa, un quesadilla, un soft taco, un hard taco, bin, un burrito, tur nos tin. Anto mañan cu ora bo cumpra, mañan ta djamars, e ta Taco Tuesday, ora bo cumpra bo combo, bo ta agrega un taco pa solamente Un sinkuenta. E ta kosta mas, pero bo ta haye pa un sinkuenta, un soft taco of un hard taco. E ta e fast food di mas barato na Aruba y esun hopi gusta mes, un di e mas gustanan cu tin na Aruba, Taco Bell. Autocar tin bo autonan electrico, autonan di coriente. Ey, nan a haya poco auto no, sedan masha bunita mes. Pa 30 mil heldu. Bai wak, auto espacioso, auto cu spotlight, auto cu camera dilanti, camera patras. Hermano, ta un cos completo cu sensor, power steering, power window, automatic. Bo ta bai banco, ta un serei wowo banco ta financia bo e auto ei. Un auto pa famia. Habri aña escolar cu auto nobo pa hiba e muchanan scol sin dolor di cabes. Autocar tin e auto aki pa bo. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, sinku ocho ocho 4000, bo tin ku yama nos. Nos ta bin duna bo e servisio di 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 insektisida pa kaba ku tur insekto ku ta molèst. No laga fruminga, kakalaka, raton, djaka, kekoni bira un molèst den bo kura di kas, den bo kas, den bo negoshi. Yama nan, sinku ocho ocho 4000, e hendenan ki ta yega rabiá rabiá, e raton matadó, Primito Pest Control. Wine and Dine su restaurantnan ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba, kuminsando pa bou ya bani Hadicurari. Si, bani Hadicurari, bo tin Mumba i tambe bo despues bo ta bin ariba, bo tin Fishes and More, bo tin Salt and Pepper, bo ta sigui bin ariba, bo ta haya Ke Pasa Kinan, bo ta haya Café de Plaza. Bo ta haya Surfside Beach Bar ku ta keda pabou di kura di airport. Bin bishita nos un rato no. Bin wak nos un rato, pasa bishita nos aya na un dje restaurant di wine and dine i kome dushi amo. Tremendo kuminda nan tin pa bo. Klinika Dental Solution ta un klinika dental mas moderno di Aruba. Esei ta nos amigo Ernesto Bermudez. Bo por tuma contacto cu nan pa nan haci full un panoramic 3D di full bo dentadura. Bo por haci whitening, bo haci bo djentenan blanco blanco. Y tambe mi kier a bisa bo cu cu bo por yama nan na 585 32 55 y nan ta cla pa shine bo djentenan y ranka bo djente si mester y tambe yena djente etcetera etcetera. Pasa serka nan, nan ta warda bo. Airtec ta bende bo un bon airco, bo sa. Airtec tin un tremendo servicio. Airtec ta un compania grandi di airco na Aruba. E ta keda na Curiestraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool. Y nan tin bo airco nobo ta warda ariba bo. Nan ta habri, nan number di telefon ta 583 9944. Bo ta bishita nan un rato y of yama nan, nan ta bin deliver e airco pa bo y bo ta paga cash of swipe ora cu nan trece e airco pa bo. Bo ta buskando cement? Awel buska cement Apex. Apex ta keda na Barcadera. Y nan ta bende santo santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers. Tur esaki ta parti di e servicio. Y ready mix tambe nos tin di Apex. Tuma contacto cu nos awe, bin na Barcadera y laga nos yuda bo cu e servicio di Apex. Bo ke un servicio di corporativo di bode? Of tambe ku proof of delivery of ku entrega inmediato, awel hasi uso di servisio korporativo di Post Aruba NV. Tremendo servisio. Bo por tuma kontakto ku nos tambe si bo ta deseá di servisio aki pa nos kombersá ku bo i spliká bo kiko e servisio ta. Bo por mand'é via sales at postaruba punt com òf 592 0804 pa e servisio korporativo pa bo kompania di trabou di bode, kurir, etc. Etc. Island Finance ta yuda bo ku un loan. Si abo ke buska un loan pa bo bai biaha, pa bo hasi un bijbouw, hasi kompras etcetera, un kos ku bo mester urgente òf un proyekto ku bo tin, awèl e ora bo ta hasi uso di e loan di Island Finance. I pasa serka nos, nos tin kuarenta aña kaba ta sirbi e pueblo di Aruba. Blossoms ta habrí, bo sa na unda? Na Palm Beach. Nan ta habrí sinkor. Pa bo bin come dushi na Blossoms. Un cuminda tremendo. Bo ta bay cu bo famia. Bo ta sinta na e mesa y ta piña aki y nan ta cushina nechi pa bo pa asina bo saborea bo cuminda sabroso y pasa parti di e ambiente cu tin eynan. Gloria tambe ta warda bo. Ora bon cu Gloria ta un lugar caminda pa bo wak movie. Ta un lugar caminda muchanan por hunga den stay and play. Un lugar pa muchanan hunga. Ta un lugar caminda bo mintra den pan manera Peter ta haci tur ora bay bebe su te. Pasa busca su te grandi pasobra ta te ta bebe henter dia. Y tambe bo busca bo desayuno, bo busca bo cuminda merdia, pasa Olive Garden, pasa na PF Chang, pasa un rato na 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 Sizzle, bin come na Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, kimen un lugar bou di un dak yen di actividad. Esei ta e servisio ku bo ta haya na Gloria. Pasa bishitá nan i disfrutá di e servisio ku nan tin pa e komunidat di Aruba. Ban topa na Gloria, ban pasa ratonan dushi i tambe inolvidabel. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku. Nan ta bin yuda bo mesora pa dokumentá e aksidente i ora e yega na bo seguro, tur informashon ta ei kaba i asina E proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di Forenses. Smart System Security tin bo alarma i bo kámara di seguridat. Si bo ke un quotation, bo ke pa nos bin wak full bo negoshi òf bo kas, 588 4259 i nos tin patruya riba kaya ku ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, bo tin ku yama e dòkternan, e pròfèsernan di drecha dak. Awor ku e ta temporada ku bo tin ku probechá drecha bo dak. No warda awa kai òf bientu bin fuerte pa ranka bo dak. Anto bo bisa, Ey, laga mi yama Eito si. No, yama nan awor. Laga nan bin hasi un reparashon, tira bista, drecha loke mester drecha di e dak. Enton bo por yama nan i bo tin ku wara e number aki ariba bo frishider ku magnet. Pasobra E ta manda un number di emergencia pa drechament di dak. 7 41 48 10 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá. Ora ku bo kier hasi uso di movimento un container pa un tereno, basha edificio abou, tur kos ku nan ta bai kuné, awèl esei ta e servisio ku nan ta duna bo na Atco Heavy Equipment. Tambe e Sit on This di Office Systems. Esei ta e stul ergonómiko pa kuida bo lomba si abo ta dado momento ta sinti ku bo ta sinta oranan largu i bo ke un bon kuido di bo lomba, bo mester buska un stul tambe ku ta kuida bo lomba. I esei ta e Sit on This di Office Systems. Nan tin un bon servisio, nan ta amabel i nan tin tur kos pa ofisina. Loke ta administratie y tambe pa e educadornan, nos tin e materialnan tambe pa boso habri boso aña escolar cu e materialnan necesario. CarQuest ta keda na Piedra Plat. I nan ta bende bo loke ta kosta pa service bo auto. Of tambe no solamente pa service bo auto, nos ta bende tapijt, bombillo, pito pa auto, etcetera, etcetera. Esei ta na Car Quest ku ta keda na Piedra Plat. Pasa bishita nan un rato, nos ta warda bo. I si bo ke bay biaha, hermano, mi a bisa bo, nan ta druk druk, pero nan ta handle ku tur hende. E kontakto humano, e kontakto personal, e servisio di persona pa persona ta di Fast Ticketing Branch ku ta keda ariba L.J. Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard pa bou di Digicel Boulevard. Tremendo ofisina, bunita ofisina, tremendo servisio amabel di e personal ku ta traha einan. I si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel pasobra Fast tin su mesun avion ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. E ta Inter Island Express, un Caribbean Cargo Scheduled Flight ku nan tin ku nan mesun avion pa hiba tur kos pa bo. Eco Gas tin bo bòter di gas i esei ta na tanki Flip, bo tin ku bai busk'é. Bo ta bai, bo ta haña un lugá na bo man robes, kaminda di ofisina tambe ta di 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 Apex, kaminda di ofisina ta di Ecotech. Bo ta pasa na e drive thru, bo ta paga na bentana i mesora bo ta bai mas patras. Meneer Oswin Felipa, un amigu di mi, ta habri e bo auto, saka bo bòter bashí i sushi i ta pone un limpi yen pa bo bai kuné. Felis i kontento. Esei ta e servisio di Ecogas ku ta keda situá aya na Tanki Flip i si bo ke servisionan komersial tambe nos por yuda bo ku e gas, ku tanki etsetera. Nos ta yen'é segun e nesesidat. Paskel, nos ta ei o nos no ta ei? Nos ta ei. Dies, aki sinku minutos tin un kopa lòs tambe. Nos ta ei klabá. So tin un fiesta grandi di partimentu di plaka ku Digicel, no? Uhum, así, Niski. Promé ke esei awe na inisio di nos informenan nos a informá kaba di tres persona ku a fayesé. Un di nan ta Robbie Schouten. Pero nos a bisa tambe, no ta Robbie di Leeuw fo'i kas, sino Robbie Schouten di AZV. Ruman di Wiki de Feliz Memoria tambe. Ruman di defuntu Wiki Schouten ku a traha ku mi na ATV, ku ta traha hopi aña na Directie Buitenlandse Zaken. Pero asina mes hopi hende a lesa i a tende Robbie Schouten, nan a kere ku ta nos amigo Robbie Schouten di Leeuw Kas. Awel nos Amigo, kolega, ruman Jan Puts a papia kuné un rato i Robbie Schouten na Alemania, bibiti, koliando, el a manda un video pa boso sa ku e ta den gran forma, of no? Konta mi. Fuerte! Mi ta hopi hopi contento cu bo yama mi, mi ta aprecia esey masha hopi mes, pasobra den e ultimo dos dianan masha hopi hende yamando mi puntrando si algo pasa cu mi. Danki Dios nada no a sucede, mi ta trahando duro awor aki ariba mi tour, e tour cu lo bay sali dia diesdos di juli y haci rond Europa, mi ta bayendo cu mi hendenan di Aruba, Corsou, Boneiru y Sint Maarten, pero mi ta aprecia masha y di bolbe ripiti pa bo cu bo a preocupa pa mi, cu bo a yama mi como colega, como amigo. No, anto p'esei mes mi ta presente huntu ku bo. Mi ta den mi hardin sintá awor aki, mi kaba di duna awa, basha poko awa ariba mi flornan, asina nan ta bria ku bo por mira e goso di nan i tambe nos hendenan ku ta bai mira lokual bo ta bai manda pa nan awor aki. Pero en todo kaso, por disi nos tin hasta un bon koperashon ku otro den futuro, pero no sei so, kisas otro aña ku Dios ke, bo por hasta join mi ku un di mi toursnan. Nos ta bai papia esei ora mi ta na Aruba na augustus òf sèptèmber. Ante ora ei nos ta bai mira kiko nos pasa hunto. Pero en todo caso danki pa bo yamada, m'a aprecia hopi y abo mes kòrda cuida bo salud, pasobra bo tambe yega haña un accidente fuerte, mi ta spera cu bo man ta recuperando, pasobra mi sa cu ta importante pa bo usa bo man drechi pa bo trabao, eh, y p'esei mes mi ta bisa bo tambe, abo tambe tene hopi cuidao, tur cos bon y ban spera cu nos ta mira otro pronto. Danki un bia mas pa e aprecio cu bo ta tin pa mi y cu bo a yama mi. Bo ta preocupando. Tur cos bon for di Alemania pa bo y naturalmente pa e televidentenan tambe. Esey ta nos amigo Robbie Schouten cu no ta esun cu a fayece. Ta bisa ami no a fayece. Sa su primo ta of algo. Pero tambe yama Robbie Schouten pero esey ta un otro Robbie Schouten. Y nos kier a manda un saludo cordial pa Robbie tambe na Alemania. Un saludo cordial tambe nos ta manda pa Cali, Colombia, na señora Adela, ta mama di nos colega Marco Espinosa. E ta confrontando un tiki reto cu su salud y e ta na Cali den bon man di dokternan cu ta dunando, brindando e cuido necesario. Pero tur merdia ta bisa dokternan, Tene ki, yen di haci men di test, haci nan di mainta, Te diesdos or, pasobra entre diesdos ku dos. E ta klabá pa mira Enfoke i e sigui su notisianan di serka. Señora Adela, un saludo kordial i pronto rekuperashon pa bo. Manera bo ta ei semper fuerte, nos ta konta ku bo pronto bèk na Aruba. Tambe nos kier manda un saludo i felisitá pabien awe na señora Nettie Burleson. Señora Nettie Burleson awe kumpli e bunita edat di 75 aña. Señora Nettie, hopi hopi pabien, tambe un fiel oyente tur merdia aki na Enfoke. I kòrda bon, hopi salud, hopi bolo i si resta, pasa aki banda pasobra bolo ku te ta un kombinashon perfekto. Mientras tanto, nan ta bisa mi ku Robbie Schouten di AZV semper ta ta bisa e ta di serka di kas, e no ta esun di leu fi kas. Ah, si, si, si. Serka di kas. Ke be? Robbie na Alemania ta leu fi kas i Robbie Schouten di AZV ta bisa e ta serka di kas, e ta kinan mes. Pero en todo kaso el a fayesé den fin di siman. Awor si nos ta kla ku Digicel, nos ta pendiente pa speed aki, mi sa ki pa papia ruman. Sa ki disidí ki ta bai papia na telefon mei mei di notisia, mi tin kos ku por den shelo i den enfoke. Den enfoke. Mientras tanto, shownan, Digicel ta den un selebrashon di 20 aña na Aruba. Anto nan a disidí ku nan ta parti 20.000 florin den e dianan di awe pa 20 dia largo, mil heldu. Tur dia Un di nan klientenan lo gana mil heldo. 20.000 florin. 20.000 florin. I awe ya kaba nan a logra saka e promé ganadó. Ok. E promé ganadó di e Summer Cash Splash, ya, Summer Cash Splash ta konosí. Un pabien grandi ta bai awe pa John Anthony Paulsbroek. Anthony Paulsbroek, John Anthony Paulsbroek a gana mil florin ariba e prome dia di Summer Cash Splash Campaign, unda nan ta partiendo, manera ya ta konosí, 20.000 eldo. Pa 20 dia largo lo gana mil eldo kada un. Pa partisipá, ya bo tambe por partisipá pa mañan bira di dos ganadó, pasobra otro mañan ta bira di tres ganadó, ta menta 20 chèns ta bai tin, ainda falta 19 chèns mas, i pa partisipá ta masha fásil. Top up ku sinku florin òf mas, kumpra un data plan di tres dia òf mas, switch ku un sim, eSIM, nobo òf sera un postpaid kontrakt i nan i nos postpaid clientsnan ta partisipá, esta Digicel su postpaid postpaid clients ta partisipá outomátikamente. Un pabien grandi ta bai na John Anthony Paulsbrook i 20 dia, 20 mil eldo i den e Summer Cash Splash aki huntu mas mihó. Awel, ate e promé e video ku awe nos ta bai lansa en bibo riba e loke ta e ganador. Adelante. Wel, e ta binti, e ta e prome di e 20 ganadornan ku lo tin di e Summer, Summer Cash Splash. Mil florin pa dia, 20 dia sigui, awe e meneer Paulsbroek a bira e prome ganador di e prome mil florin, tin 19 mas pa bin. Participa bo tambe, pa asina bo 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 liña ta na awa, bo tin chens di gana e mil florin ku Digicel ta bai regala Tur dia, 20 dia largo, ke men 20.000 florin en total. Den otro informe, den fin di siman nos no, el a pasa des djobièrnè des primer dia, nos no a chèns pa atendé riba dje, pero a kai sentensia den e kaso di hóbennan, poko ruman, poko mucha hòmber, amigu di otro, a haña e briante idea pa bai ataká un turista ku a bin, ku a bin riba krusero Aruba ku su señora ku su yunan. El a hür un outo. Ora el a bin entregá e outo na waf, nan a bis'é, No, bo tin bai par'é patras. Dus tras di waf, dilanti di e kompania Eis di Palm, famia Palm e tempu ayá. Dus di patras di loke tabata E-zone tempu di nos tempu. Anto el a bai para e outo di nan. Ora el para e outo di nan, ta tin poko mucha hòmber den outo. Ta kina ta ta hasi? Nan a disidí di buska un pleitu ku e turista, batié malamente dilanti su señora su yunan, batié, malogr'é, kibra kashi wowo, anyway, ta mata nan kere mat'é. Anto nan a kere ku nan ta skonde. I e sentensia kai, nan haña shete aña di kastigu. I e turista manda un bel di 185.000 florin, mas ku 100.000 dòler, na daño i perhuisio ku mester bai paga awor pa pa e e pa e trato ku el a haña. Segun mi ku era ambulansia el a bai Merka, etsetera, el a bai malo, el a sigui tratamentu. I Merka su sistema médiko obviamente ta mas karo ku Aruba. E dos chubatonan aki tin bai pag'é. Kon mi no sa, mi ta kere ta ku prizon nan lo pag'é. Pero e ta bon pa resaltá akinan e bon trabou tambe ku kuerpo di rishèrshe a hasi, polisnan a hasi den investigashon. Paso awor nan e kastigu e kaso kaba, no. Ta bon pa nos no laga e koki bai zomaar. Ta hopi rishèrshe wèrk ta tin kinan, hopi investigashon, hopi inteligensia. Táktikamente, polisnan a logra haña prueba, material di video, material audiovisual di e área pa mira kon e turista, e mucha hòmbernan aki a ataká e turista. Turista sin nada. Daña Aruba su nòmber. Hende aki ta hende ku ta bin Aruba, nan a bin ku barko, nos no ta ke pa nan bin bèk, no. Nan ta bai ku, bin ku barko, bai ku ambulans, bai ku avion bèk, ku un persona malamente abusá físikamente di dje sin motibu. Anto e ta un lès tambe esaki pa e mayornan, papia ku boso yunan. Bia di no, bo por kulpa mayor. Awèl ta ken bo ke kulpa anto? Polis? Taba lanta bo yu. Abo tin ku zòrg bo papia kuné. Zòrg pa e bai riba bon kaminda. Pasobra bo trah'é anto bo ròl di mayor a kabiná. Anto kiko e mucha hasi? No, ta su asuntu. No, bo ta keda su tata ku su mama te dia bo bai òf te dia e bai. Awor ta bon pa boso papia ku boso yunan. Muchanan aki den mal kaminda. Awor nos, sosiedat, tin ku bai paga shete aña di prizon pa nan. Pa nan sinta, pa nan kome, pa nan bira malu, pa nan drumi. Ta hopi sen. Pasobra nan no por komportá nan mes. I ta un lès pa tur e mucha hòmbernan tambe ku ta kanifó, sinti nan hulk, abusá di hende, bringa riba kaya. Bo ta ña bo den problema, ruman. Kòrda bo no, ami ku spiti riba dos mokete aki dentro un kos. Bo sali mas ku un hende bai bringa riba kaya, nan dal bo openlijk geweldpleging, ta bira un otro kastigo, e ta bira mas halto i bo ta paga un prijs karo pa e joke ei di bringa den gang riba kaya. Ke men pensa boso mes bon, esaki ta un kaso ku a keda kla, nos no sa si e muchanan lo bai apelá e sentensia òf e petishon di fiskal di kastigo etsetera, pero un lès bon si ku e kon aki no ta aseptabel den e komunidat aki. Bosnan ta hunga ku e e pilar mas importante di nos ekonomia, turismo. Awor si ke men ku bo mag bai bati lokal, bringamentu, abuso ta kondenabel sea ku ken bo hasié. Pero ora bo bai hasié ku nos turismo, bo ta atachando i bo ta atakando nos ekonomia. Anto e orina ta bai atendé ku bo den korte, lokual ku a pasa djabièrna último. Ke men nos lo sigui e kaso aki di serka pa nos mira kiko tur ta bai sigui relashoná ku e parti aki. Pero bon investigashon asi, un kaso waterdicht a terminá ku un sentensia ku mi ta kere tòg ku pueblo a spera pa e mucha hòmbernan aki ku a bringa ku turista. Mantené tambe. Sí. Pidi. Pero shownan, skucha aki, laga mi splika bo, atenshon Chubati Gengo frakasá ku a destruí nos free zone, Greg Peterson. Promé ku nos terminá e notisiero aki mi tin dos kos bisa bo, pasobra bosonan ta buska simpatia, pero boso simpatia i ni ku bo buska Delma, ni ku bo buska e abo ku Bird Life ku henter famianan ku boso kana defendé supuestamente pasobra bosnan a destruí ekonomia di nos pais, bosnan ta parti di e grupo negativo ku ke buska sensashon ku fundashonnan falso, fake, boso ta fundashon fake. Pasobra ora ta kumbiní bosnan, bosnan ta usa fundashon. Pero awor ku boso boso haya boso reality check seka e pueblo. Anto, men wak un ratu, ok, pasobra nan a disidí ku nan ta bai pone un. Unda ta atrobe ruman? Eh, wak nan. Nan pone un prome, nan pone un otro ko prome. Nan wak nan, aki nan si. Ta kiko nan pone atrobe? Nan pone Nature Destruction. Aruba Bird, Birdlife Conservation, anto nan a pone kon nan ta plama santo blanco pa traha un beach. Ok? Anto buscando e, e, e buscando e, e sensacion, e, e, e sosten den comunidad, Patrick. Pero bo mester bai potretnan, pone potretnan pa nos mustra pueblo, paso e e e mucha hòmber òf e meneer aki, Greg, bo no por ta serio, Greg. Bo bo mi no tin problema ku bo ta defendé naturalesa, esei mag i esei ta di apresiá. Pero bo no mag gaña. Lokual ku bo sta hasiendo, bo sta gañando. Anto ahorita nami un otro idea ku no ta naturalesa bo ta protehando. Bo tin un otro interes. Bo ta komprende? E e mester wak e Nan ta post. duna, nan ta duna bo e bèrdat. Por ehèmpel, ku sa pone post nan rumannan? Hermano, ku sa pone nan pa mi? Si no, e ta bai keda kla. Si. Esei ta promé ku nan a pone. Esaki ta loke, esaki ta e post ku nan a pone. Esun ku ta bai bo ta bai wak awor aki. Nature destruction. Anto e ora el a haya su reality check komo fundashon Aruba Birdlife Conservation a duna su bèrdat. Por ehèmpel ta bisa bo, pero ayera yei mondi a kima dor di tradishon di dera gai i niun Birdlife Conservation sali bisa nada yei neishi i habitat a kima. Ok? I wonder Harold de Freitas, imagina, Harold de Freitas di, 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 San Nicolas Business. presidente di San Nicolas Business Association bisa, I wonder if they were not destroying nature when the houses were built in Moko. Na dar bo ku bèrdat aki nan ruman, pasobra di bo traha bo kas na Moko, ki bo a kere? Ta riba un vèlt di bala bo trahe? No. Ok? Ta ba ba rosa tereno ku tur ko ba rosa. Ok, kiko ta destruction actually? Tempo a traha Watty Vos Boulevard, abc no a sali, Aruba Birdlife Conservation no a sali. Desaroyo ta exigi cierto sacrificio. Mester tin balans. Aruba ta den cono cu masa tourism. Si destruction ta pa algo positivo, lag'e bay. Mundo no ta perfecto. No pretende tampoco ora cu ta cumbini bo, Dios ta perfecto. A tolera demasiado den pasado y ainda. Casualidad mi a pasa e strip na Eagle, increibel, tanto hotel. Ok, pero asina tin yen ko nan a dale ku palo masha duro mes. Um, ok, wak, tur turista ku ta paga un tiki beach. I einan no tabata posibel, ke nan señora Frida Kelly ta dun'e e bèrdat, no tabata posibel pasobra hopi baranka at least por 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 baña einan. Hopi piedra. Mi mes tabata usa e pida ei pero el a bira imposibel pa drenta ku tur e piedranan ei. Ke men, Greg, bo ke buska hunga ròl di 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 buska simpatia Pero bo ta den pueblo. gaña, Speed, nan a pone e e e e riool of como ta yama e riu, e rooi ku ta pasa den un tunnel ku ta pasa bou di embassy, anto e net a sali bai lamá ke awa di riool. El a saka e potret ei, bisa ku ta embassy. Mira ki embassy ta haciendo ku su beach. No, Greg. Ta bo amigo Marlon Cruz, Frank Benita di DOA. Nan a trah'é añas pasá kaba ku ta saka awa di Bubali Plas, segun nan ta awa di regenwater. Ami no sa si na Bubali Plas nan ta separá awa di awasero ku awa di pupu di riol. Segun mi no, pero unda bo ta ta, Greg? Awor pa nan a traha e e rooi ei di piedra, di sement, di beton, Anto lag'é kore bai lamá, nan no a kita mangel, nan no a kòrta niun mata. Unda bo ta taha e ora ei, ora Deo ei hasié? Òf ora Deo ei hasié si ta okey? Anto abo di saka pòtrèt di esei, anto bisa, aha, mira kiko invershonistanan a bin hasi na Aruba. Bo ta fout bezig, amigo. Bo ta gañando. Anto komo un fundashon ku ta sali pa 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 naturalesa, Anto bo ta saka potret di kosnan robes. Anto purba manipul'é pa e mustra manera e Spiritu ta bisa, bo gana simpatia den pueblo, anto e ora bo no ta integro. E ora bo no ta un hòmber integro. Pasobra pakiko bo ta hasié? Pakiko bo ta hasié? I unda bo ta taha ora Divi a traha su beach? Bo ta ta na soño? Ta ta oké e ora? Bo ta komende ki men. Akinan ta bisa bo, un hulandes, un makamba, a mata yen shoko, kibra yen neis di pas na Rincon i Vader Piet, i ningun muska a bula einan. Anto Arthur Gil, segun mi ta e mesun Arthur Gil, piskadó, amigo di nos, Ta bisa ki nan, Aruba Free Zone was destroyed by Mister Peterson and he still as the managing director after 26 years and 8 months. Soon Aruba Free Zone will be flat flat. Bo ta comprende kico mi ke meen cu bo nan sa bo berdad, nan sa bo wega, cu con ya bo no tin simpatia mas. Pasobra bo bay hunga, bo bay hunga un cos, bo a subi cabay robes ke cu e embassy, pasobra e lugar ainda tin beach, nan traha un beach awo, caminda e pueblo tambe puse. E ta pa e guestnan di e hotel y e ta tambe pa e pueblo cu kier bay ta bay haci uso di dje tambe. E beach no ta bira di embassy, su guestnan ta us'e. Manera un señora bisa, señora Frida Kelly, segun mi mawaki, cu e lugar ey e tambe ta bay banda pero ya awoki tin tanto piedra como no por coge. Awoki ta bashando santo fresco, trahando un beach. Loke ta bay keda bon. Pero Greg ta buska simpatia. Esaki ta e konan ku abo ta hasi huntu ku Ursel. Ursel, bo wak, bo wak, bo wak e, bo haya bo reality check? Bo wak e kòmentnan? Ursel, saka bo sòm. Midi bo kosnan awo ku tur e kòmentnan ku Aruba Birdlife Conservation ta hayando. Pasobra e ta bo kos tòg? E ta, e ta, e ta bo konsehero tòg? Awèl Ursel, wak kiko bo konse, kon lastrá bo konsehero ta haya. Anto abo ta. Abo ta lag'é bai guera awoki kontra gobièrnu di Aruba ku promé minister ku a firma ku komo minister di infrastruktura pa atendé ku e asuntu aki. Mientras tanto bo ta kohe awa sushi di Bubali Plas bo ta mand'é patras di Tierra del Sol. Awor pasobra einan tur hende a diskubrí ku bo sta mandando awa i kaka, laka einan. Bintikuater ora a publik'é. Nos ta tei live. Anto e dia ei bo sa stòp. Paso sinta pa binticuatro ora ka mustra kon bo sta habri sluis Tonnan anochi. di awa ta bai. Laga awa i riol bai lamá. Anto nan a hala, nan un a kuminsá kulpa otro. E Malon, ken, No, ta Frank, ta Benita, ken. ku Lu. Awor Lu, nan kita e trabou, nan a kohe den un otro puesto nobo den un lugar na Dewey. Na gobièrnu ora bo hasi eror, bo ta haña promoshon. Bo ta bai mas haltu. Den sektor privá, you play, you pay. Bo hasi un fout, ayo. Bo nochi drumi dushi, bai bo kas. Den gobièrnu no, ta fix bo. A ta fout el a hasi, pero a fix e tòg. Pero bo si kita prèt no I el a speak. bisa ku e a haya opdracht, el a, el a, el a puntra Darryl Lu, anto el a bisa ku Frank Benito a bis'é dal bai. Awor Frank Ta chupa pisa. bai traha na utilities, ke meun ko di RWZI. El a desgrasiá RWZI bou DOW, awor ta bai hasi, ki bo ta kere? Bo sa kambia e kit'e gobièrnu, hin ke bo utilities, awor ta bira bon? Te problema ta e maneho ruman. Pero tur e tempo ku awa di riol, awa sushi, awa preto ta sali drenta nos lama einan ba di embassy e Aruba Bird Life tabata keto. Te awe mi mira un dia nan sa kon ko manda gobierno korte. Paso e bo manda Ursel korte no. Bo a komprende? Paso esei tambe nos ta yama autogol. Den Aruba Bird Life Conservation tambe tin autogol. No me no me. No me no me. Pero ta bon me ku pueblo tin lugá, por ehèmpel plataformanan manera nos, pa bisa bo e bèrdat. Bo bai trae hende ku ta buska sensashon riba Facebook, djes un like, tres komentario, e meun hendenan. No, ta meun hendenan frustrá sin trabou, ku nan ke goberná e pais, nan ke manehá e pais, pero nan nan men tin trabou. Pasobra bo ta kere Greg por traha den sektor privá? Den gobièrnu bo por manehá un kompania dies aña sin ya rekening i bo ta trahando ainda. Den sektor privá masha dia kaba bo nòmber lo ta DPL ta buska un trabou nobo. Mientras tanto ku Delma mes, Delma kaminda bo ta biba, awor mi por traha di bo kas. Bo ke men ku bo haya nèt un tereno habrí i nana pa bo traha bo kas? Na tin niun mata. Bo haya nèt un plato habrí pa traha bo kas nan Na yama kaminda nota. su kas ta kitaba. Lei mi wak sa bèrdat pasobra nan di wak unda boso kolega Delma su kas a traha. Akaso no ta den naturalesa òf el a bai òf e ta foi tera el a lanta bi ariba si mester sa Manda modo. un palo stul bo kas a lanta. Ke men loke mi ke splika bo Ora ta kumpli pueblo boso. e liñal di e grupo ei e ta schuin. Pasobra ora e liñal pa banda di pueblo e mester ta règt. Pero ora ku ta pa nan. Ah, e ora si ta ok. Bo traha bo kas di naturalesa, bo a rosa bo mondi, bo a traha bo kas einan. Ok, mag, pasobra ta Delma, e ora ta ok. Pero si Patrick mester rosa un mondi, e no, esei ta kontra naturalesa. Si nos ke alarga un beach, no, esei no por. Pero einan men hotelnan ta bai halto. Papia nada. Claro cu no. Depende di, e ta manda un bandera. Depende di cua banda e biento ta supla, nan ta bati. Por nan ta paga pa e kalender, nan ta paga pa e telelens, pa saca e bird. Pa como ande? Pero nos a sigui e kaso aki di serka paso anos no tin deal ku niun. Ta bisa bo kon manera ke ta asi. Pero nos a sinti si pa Nos a sinti pa ekonomia si. Paso sin invershon nos no por biba. Anto Ursula Arends a sinta den tur e ministerraadnan ei ora nan ta papia di desaroyo, permiso, hotel ta bin habri, pa ora e hotel habri bo por bo banke paso Greg no a haña sponsor. No, ke men ora nos ta fout bezig. Pero bueno, nos tin hopi kos mas, pero mañana nos ta sigui. Mañana nos ta sigui pasobra nos tin yei kos mas kinan. Mañana nos ta kontinuá ku informashonnan pa e komunidat di Aruba. Nos ta gradisí bo mashá. Awe ta djaluna. Un sunchi ku poko grip aki pa bo, dushi. Un sunchi ku un stem un tiki heus, pasobra nos tin manera un mitá keel ontsteking ki. Esaki ta nos a trese fo'i Colombia ayera, tari. So nos a bai atendé un kos. Un kò bai fout nan ku e e kayente ku friu ei, segun mi. Pero en todo kaso nos ta lucha kuné ke te kayente i ku e poder di Dios ke ta bin bèk na normalidat. A bira dos or mas nuebe minüt. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisia di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke bo sa ku nos ta apresiá hopi ku bo ta skohe pa tur mèrdia bo ta klabá manera bolo pretu na brùit. Aki na Babo Guia 88.9, riba Canal 55, riba cable of riba YouTube of e pagina di Facebook di binticuater ora dot com. Danki pa bo sintonia. Maña merdia nos ta atrobe n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te maña. E prome karedanan di Drag Race 2023 ta dia prome i dos di juli riba International Raceway Palo Marga. Dos dia yena di emocion, tempo abou i speed, ku entre otro, Junior Dragster, All In Bracket, Sportsman's Bike, Front Wheel Bracket i wanta duro ora e kuater silindernan topa e motornan venená di ocho silinder den e kategoria Import versus Domestic. Reservá bo entrada pa unikamente 35 florin mandando bo WhatsApp libremente na 742 7000, 742 7000. Dia prome i dos di juli riba pista di Palo Marga.